Feasgar math dhut. Tha sgeulachd agam dhut air a' chiad turas a chaidh mi a dh'Alba. Good evening. I have a story for you about the first time I visited Scotland. Let's see what happened. Right, ma-thà. Chaidh mi, chaidh mi a dh'Alba. Chaidh mi a dh'Alba. Seo Alba. Chaidh mi a dh'Alba. A dh'Alba. Chaidh mise a dh'Alba airson a' chiad turas. Chaidh mi a dh'Alba airson a' chiad turas ann an 2009. 2009. 2009. Sin ceart. Sin ceart. Glè mhath. Agus aig an àm sin, bha mi aig an oilthigh. So, seo an oilthigh. Aha. Oilthigh. Seo. Oilthigh. Bha mi aig an oilthigh ann an Canada. Bha mi aig an oilthigh ann an Alba Nuadh. Alba Nuadh. Glè mhath. Seo. Alba Nuadh. Seo. Sin ceart. Bha mi a' fuireach ann an Alba Nuadh agus bha mi aig an oilthigh ann an Alba Nuadh. Sin ceart. Sin ceart. Agus bha mi air a bhith ag ionnsachadh Bha mi air a bhith ag ionnsachadh Bha mi air a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig, ag ionnsachadh na Gàidhlig, airson trì bliadhna. Sin ceart. Trì bliadhna, ma-thà. Trì bliadhna. Sin ceart. 2006, 2007, 2006, 2007, 2008. Sin ceart. Yeah, bha mi air a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig airson trì bliadhna. Sin ceart. Sin ceart. Sin ceart. Agus bha mi ag iarraidh a dhol a dh'Alba. Sin ceart. Sin ceart. Right. Seadh. Bha mi air a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig bho chionn trì bliadhna, Agus, well, fhuair mi a-steach. Fhuair, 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 fhuair mi taic airgid. Do, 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 do. Seo. Taic airgid. Taic airgid. Fhuair, fhuair mi, fhuair mi. Fhuair mi taic airgid a dhol a dh'Alba. Fhuair, fhuair mi taic airgid a dhol gu Sabhal Mòr Ostaig. Sin ceart. Sabhal Mòr Ostaig. Sin ceart. Quick time out. Sabhal Mòr Ostaig, the Gaelic College on the Isle of Skye. Sin ceart. Yeah. Fhuair, fhuair mi taic airgid, airgid, agus chuir mi a-steach, chuir mi a-steach. Oh. Make this a little nicer. Chuir mi a-steach. Chuir mi a-steach. So seo. Chuir mi a-steach. Chuir mi a-steach airson dà chùrsa ghoirid. Cùrsa, cùrsa ghoirid. Dà chùrsa ghoirid. Sin ceart. Fhuair, fhuair mi taic airgid airson dà chùrsa ghoirid aig Sabhal Mòr Ostaig ann an Alba. Ò, bha, bha mi toilichte. Ah, bha mi ag iarraidh a dhol a dh'Alba. Agus, well, fhuair mi taic airgid. Woohoo! Sin math. Sin glè mhath. Agus cheannaich mi, cheannaich mi, cheannaich mi ticket. Ticket a dh'Alba. Sin ceart. Taic airgid agus chuir mi a-steach agus seo ticket plèana. Yeah, seo, do, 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 do. Barcode, ma-thà. Ticket. Sin ceart. Cheannaich mi, cheannaich mi ticket a dh'Alba. Ticket a Ghlaschu. Sin ceart. Sin ceart. Sin ceart. Agus, well, leis a sin, and with that, chaidh, chaidh mi, chaidh mi, chaidh mi bho Bhoston a Ghlaschu. So seo Boston, ann am Massachusetts. Tha Boston faisg air Maine, agus bha, well, tha Boston faisg air Alba Nuadh cuideachd, agus sin ceart. Chaidh, oh, chaidh, did it go? An deach e bho Bhoston? a Ghlaschu. Yeah, tha mi a' smaoineachadh, tha mi a' smaoineachadh. Right. Fhuair mi ticket bho Bhoston a Ghlaschu. Sin ceart. Bho Bhoston a Ghlaschu. Sin ceart. Agus bha mi toilichte. Ah, bha mi toilichte. Tha mi a' dol a dh'Alba. Woohoo! Tha mi a' dol a dh'Alba. Sin ceart. Sin ceart. Agus, yeah, chaidh mi a Ghlaschu air itealan. Itealan mòr, sin ceart. Plèana mòr, itealan. Seo itealan. Itealan. Chaidh mi bho Bhoston a Ghlaschu air itealan. Aha. Sin ceart. Sin ceart. Agus an uair sin, an uair sin, chaidh mi gu stèisean nam busaichean ann an Glaschu. So, seo stèisean nam busaichean. Stèisean nam busaichean. Seo bus. Glè mhath. Bus eile. Dà bhus. Stèisean nam busaichean ann an Glaschu. Sin ceart. Air Sràid Buchanan. Yeah, sin e. Glè mhath. Right. Agus bha stèisean nam busaichean ann am meadhan a' bhaile. Meadhan a' bhaile. Meadhan a' bhaile, sin, meadhan a' bhaile. Well, meadhan a' bhaile mhòir, if we want to be technical. Meadhan a' bhaile mhòir. City centre. Aha. Seo e. Meadhan a' bhaile mhòir. Agus bha stèisean nam busaichean ann am meadhan a' bhaile mhòir Ghlaschu. Sin e. Right, ma-thà. Agus, well, chaidh mi dhan chunntair. Seo an cunntair, counter. Seo neach-obrach. Agus seo mise. Mise. Glè mhath, glè mhath. Chaidh mi dhan chunntair. Agus thuirt mi, feasgar math. Feasgar math. Bu toil leam tiogaid dhan Eilean Sgitheanach. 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 Yeah. Carson? Carson an t-Eilean Sgitheanach? Well, tha Sabhal Mòr Ostaig anns an Eilean Sgitheanach. Sin ceart. Agus bha mi ag iarraidh a dhol dhan Eilean Sgitheanach. Sin ceart. Bha mise a' dol gu Sabhal Mòr Ostaig airson dà chùrsa ghoirid. Sin ceart. Right. Feasgar math, bu toil leam tiogaid dhan Eilean Sgitheanach. Agus thuirt an duine, glè mhath, sin 60 not. 60 not. Yeah, tha sin a' cosg. A' cosg. Tiogaid dhan Eilean Sgitheanach, tha sin a' cosg 60 not. 60 not. 60 not. Agus smaoinich mi, oh, 60 not. Sin daor. Sin daor. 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 Och, 60 not airson tiogaid dhan Eilean Sgitheanach. Sin daor. Ach bha mi ag iarraidh a dhol gu Sabhal Mòr Ostaig. Sin ceart. Agus cheannaich mi an tiogaid. Sin ceart. Cheannaich mi. Cheannaich mi i. Yeah, bha an tiogaid daor, ach cheannaich mi i. Sin ceart. Sin ceart. Agus chaidh mi air a' bhus. Chaidh mi air a' bhus. Dh'fhàg am bus Glaschu. Seo bus. Och, bus brèagha. Dh'fhàg e Glaschu. Seo Glaschu. Dh'fhàg e Glaschu. Agus, well, dh'fhàg e agus chaidh am bus dhan Eilean Sgitheanach. Agus seo drochaid. Agus seo an t-Eilean Sgitheanach an seo. Sin ceart. Glè mhath. Chunnaic mi mòran rudan glè bhrèagha. Chunnaic mi, well, let's put it down here. Chunnaic mi Chunnaic mi mòran. Chunnaic mi mòran. Yeah, sin ceart. Sùil. Chunnaic mi mòran tron uinneag. Tron uinneag. Chunnaic mi mòran rudan glè bhrèagha tron uinneag. Chunnaic mi beanntan agus chunnaic mi lochan. Lochan. Agus chunnaic mi bailtean beaga. Bailtean beaga. Chunnaic mi bailtean beaga tron uinneag. Chunnaic mi beanntan. Beanntan brèagha tron uinneag. Chunnaic mi lochan brèagha. Lochan agus beanntan agus bailtean beaga. Ò, bha e glè bhrèagha. Bha e glè bhrèagha. Bha an turas glè inntinneach. Bha an turas glè inntinneach agus chunnaic mi mòran rudan brèagha tron uinneag. Sin ceart. Glè mhath. Sin ceart ma-thà. Agus bha an turas fada. Och, bha e fada. Fada. Bha an turas fada. Oh yeah. Bha mi air a' bhus còig no sia. Bha mi air a' bhus airson sia. Well, barrachd air sia uairean. Woo! Sia uairean. Barrachd air sia uairean. Sin ceart. Barrachd air sia uairean air a' bhus. Quick time out. There were tiny breaks, but not many, to be honest. Yeah, barrachd air sia uairean bho Ghlaschu dhan Eilean Sgitheanach. Yeah, oof. Turas fada. Sin turas fada. It's a long trip. Sin turas fada. Oh, fada, fada, fada. Ach bha an turas inntinneach agus chunnaic mi mòran rudan brèagha tron uinneag. Sin ceart. Co-dhiù. Right. Sin ceart. Sin ceart. Right. Agus ràinig ràinig mi. Ràinig mi. Ràinig mi air Caol Acain. Caol Acain. Seo Caol Acain. Caol Acain. Caol Acain. Seo baile beag. Ràinig mi air Caol Acain. Anns a' Bheurla, sin Kyleakin. Kyleakin. Càileagan? Càileagan. Sin e. Anns a' Ghàidhlig, 's e Cùil Againn an t-ainm a th' air a' bhaile bhig. Yeah, sin ceart. Agus tha Cùil Againn anns an Eilean Sgitheanach. Sin ceart. Sin ceart. Tha Cùil Againn an seo. Seo Cùil Againn. It's not California, it's Cùil Againn. Sin e, Cùil Againn. Yeah. Baile beag anns an Eilean Sgitheanach. Glè mhath. Agus ràinig mi air Cùil Againn aig 6. 6 uairean. 6 uairean san fheasgar. 6 uairean. Yeah. Ràinig mi air Cùil Againn aig 6 uairean. Sin ceart. Ò, bha mi sgìth. Ò, mo chreach. Bha mi sgìth. Bha mise air bus airson barrachd air 6 uairean. Sin, bha an turas fada. Sin ceart, bha an turas fada agus bha mi sgìth, bha mi sgìth. Ach bha mi toilichte. Woo! Tha mi anns an Eilean Sgitheanach. Woohoo! Glè mhath! Tha mi ann an Alba! Yes! Glè mhath! Tha mi ann an Tìr na Gàidhlig! Tìr na Gàidhlig. Seo mise. Falt fada. Woo! Tìr na Gàidhlig. Woo! Tìr na Gàidhlig. The land of Gaelic. The land of Gaelic. Sin ceart. Yeah, bha mi anns an Eilean Sgitheanach, oir bha mi a' dol gu Sabhal Mòr Ostaig. Yeah. Bha mi a' dol gu Sabhal Mòr Ostaig, Sabhal Mòr Ostaig, agus bha mi a' dèanamh dà chùrsa ghoirid. Dà chùrsa Gàidhlig. Sin ceart. Sin ceart. Ò, tha mi ann an Alba, woohoo! Tha mi ann an Tìr na Gàidhlig. Tìr na Gàidhlig. Càit a bheil a' Ghàidhlig? Càit a bheil a' Ghàidhlig? Sin ceart. Yeah. Sin a bha mi a' smaoineachadh. Sin a bha mi a' smaoineachadh. Right. So, bha mi sgìth. Agus bha taigh-òsta, taigh-òsta ann an Cùil Againn. Taigh-òsta. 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 Sin hotel. Taigh-òsta. Bha taigh-òsta ann an Cùil Againn. Agus ràinig mi air a' bhaile bhig aig 5 uairean. 6, aig 6 uairean. Bha mi sgìth. Agus chaidh mi dhan taigh-òsta. Seo an taigh-òsta. Agus b' e Saucy Mary's Tavern an t-ainm a bha air an taigh-òsta. No joke, that was its name. Still is, as far as I know. Saucy Mary's Tavern. Ooh, ainm glè mhath. Ainm glè mhath. So, bha mi aig Saucy Mary's Tavern. Taigh-òsta ann an Cùil Againn. Agus bha mi toilichte. Yeah, Tha mi ann an tìr na Gàidhlig. Tha mi ann an tìr na Gàidhlig. Ù, càit a bheil a' Ghàidhlig? Càit a bheil a' Ghàidhlig? Sin ceart. Sin ceart. Bha mi toilichte. Bha mi toilichte. Agus fhuair mi àite-fuirich. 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 Fhuair mi àite-fuirich aig an taigh-òsta, aig Saucy Mary's Tavern. Sin ceart. Sin ceart. Fhuair mi àite-fuirich. Agus smaoinich mi, bu toil leam, I'd like, bu toil leam deoch. Sin ceart. Agus, well, chaidh mi sìos an staidhre. Sìos an staidhre. Sin ceart. Sìos an staidhre. Seo an staidhre. Yeah. Sìos. Sìos an staidhre. Chaidh mi sìos an staidhre. Sin ceart. Chaidh mi sìos an staidhre agus fhuair mi pinnt. Aha, pinnt. Pinnt. Sin pint anns a' Bheurla. Fhuair mi pinnt. Fhuair mi pinnt. Agus, you know, bha mi toilichte. Tha mi anns an Eilean Sgitheanach. Tha Gàidhlig. Tha a' Ghàidhlig anns an Eilean Sgitheanach. Càit a bheil a' Ghàidhlig? Càit a bheil a' Ghàidhlig? Tha mi ann an tìr na Gàidhlig. Càit a bheil i? Càit a bheil i? Yeah, sin ceart. Fhuair mi pinnt agus chuala mi, chuala mi, Ooh. Glè mhath. Och, M's. Na bi gòrach. Na bi gòrach, a Jason. Yeah, a little better. Chuala mi. Right, so, bha mi anns an taigh-òsta. Chaidh mi sìos an staidhre. Fhuair mi pinnt. Agus chuala mi Gearmailtis. Chuala mi Gearmailtis. Chuala mi Gearmailtis ann an Saucy Mary's Tavern ann an Cùil Acain. Gearmailtis! Bha mi ann an tìr na Gàidhlig agus chuala mi Gearmailtis. A' chiad oidhche a bha mi ann. A' chiad oidhche. Oop. A' chiad oidhche. A' chiad oidhche. First night. Oi. Yeah. But yeah. A' chiad oidhche. That even doesn't look like a moon. Na bi gòrach. Okay, better. A' chiad oidhche, first night, chuala mi Gearmailtis. Oir bha German motorcycle group anns an taigh-òsta. Yeah, a German biker group anns an taigh-òsta. Agus bha iad ag òl Tennent's agus a' bruidhinn ann an Gearmailtis. All that to hear not Gaelic my first day or night there, but German. Glè mhath. Okay, let's do a recap of the story, just to bring it all together, have it be one smooth narrative. Here we go. Ready? Ann an 2009, chaidh mi a dh'Alba airson a' chiad turas. Sin ceart. Sin ceart. Bha mi aig an oilthigh ann an Alba Nuadh. Agus bha mi air a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig airson trì bliadhna. Sin ceart. 2006, 2007 agus 2008. Sin ceart. Sin ceart. Fhuair mi taic airgid. Fhuair mi taic airgid a dhol gu Sabhal Mòr Ostaig. Sabhal Mòr Ostaig. Colaiste ann an Alba. Agus well, tha Sabhal Mòr Ostaig anns an Eilean Sgitheanach. Chuir mi a-steach, I applied for, chuir mi a-steach airson dà chùrsa ghoirid aig Sabhal Mòr Ostaig. Dà chùrsa na Gàidhlig. Sin e. Dà chùrsa na Gàidhlig aig Sabhal Mòr Ostaig. Fhuair mi taic airgid agus cheannaich mi tiogaid, tiogaid a Ghlaschu. Sin ceart. Tiogaid a dh'Alba. Chaidh mi bho Bhoston a Ghlaschu air itealan mòr. An uair sin, chaidh mi gu stèisean nam busaichean, agus bha stèisean nam busaichean ann am meadhan a' bhaile mhòir. Meadhan a' bhaile mhòir. Meadhan a' bhaile mhòir. Sin ceart. Sin ceart. Chaidh mi dhan chunntair. Agus thuirt mi, feasgar math, bu toil leam tiogaid dhan Eilean Sgitheanach. Sin e. Dhan Eilean Sgitheanach. Agus thuirt an duine, glè mhath, sin 60 not. Tha tiogaid dhan Eilean Sgitheanach, tha i a' cosg 60 not. Agus smaoinich mi, ugh, sin daor. Sin daor. Ach bha mi ag iarraidh a dhol gu Sabhal Mòr Ostaig. Sin ceart. Sin ceart. Agus an uair sin, chaidh mi dhan bhus. Dh'fhàg am bus Glaschu, agus chaidh am bus dhan Eilean Sgitheanach. Sin ceart. Agus bha an turas fada. Ò, bha an turas fada. Sin ceart. Bha e barrachd air 6 uairean. Bha mi air a' bhus airson barrachd air 6 uairean. Whew. Turas fada. Ach chunnaic mi mòran rudan brèagha tron uinneag. Chunnaic mi beanntan. Chunnaic mi lochan. Chunnaic mi bailtean beaga. Agus bha iad glè bhrèagha. Ò, bha. Agus aig 6 uairean, aig 6 uairean san fheasgar, ràinig mi, ràinig mi air Caol Againn. Sin baile beag anns an Eilean Sgitheanach. Seo Caol Againn anns an Eilean Sgitheanach. Sin ceart. Sin ceart. Agus bha mi toilichte. Bha mi sgìth agus toilichte. Smaoinich mi, "Tha mi ann an Alba! Woohoo!" Yeah. Tha mi anns an Eilean Sgitheanach. Woo! Tha mi ann an tìr na Gàidhlig. Glè mhath. Sin ceart. Agus, well, bha mi sgìth. Bha mi sgìth. Agus chaidh mi gu taigh-òsta. Bha taigh-òsta ann an Caol Againn. Caol Againn. Sin ceart. Agus b' e Saucy Mary's Tavern an t-ainm a bha air an taigh-òsta. Sin ceart. Taigh-òsta leis an t-ainm Saucy Mary's Tavern. Glè mhath. Agus fhuair mi, fhuair mi àite-fuirich, fhuair mi àite-fuirich anns an taigh-òsta, agus smaoinich mi, tha mi ag iarraidh deoch, agus tha mi ag iarraidh a' Ghàidhlig a bhruidhinn. An uair sin, an uair sin, or leis a sin, chaidh mi sìos an staidhre, sìos an staidhre, agus fhuair mi pinnt, fhuair mi pinnt, agus dè chuala mi, dè chuala mi, ach Gearmailtis. Bha German Motorcycle Touring Group anns an taigh-òsta, agus bha iad a' bruidhinn Gearmailtis. Glè mhath. Sin a' chiad oidhche, first night, sin a' chiad oidhche a bha mi anns an Eilean Sgitheanach agus ann an Alba. Sin ceart. Chuala mi Gearmailtis an àite a' Ghàidhlig. Sin mar a bha e. Wouldn't be as good a story if I just heard Gaelic, would it? Glè mhath.